birthday, Toto Leonard. Happy birthday, Nad. Salamat sa gabos na tabang. Araw mo na ito. Sana taon sa pakita ko na blessings and huwag kayong pamangkin. Thank you. Happy birthday. Happy birthday, bro. Ingat palagi and ingat sa future. Thank you for ulit. Nad, happy birthday. Salamat sa gabos na pag-alaga, pagtabang, pag-asikaso sa araw kay Ma. Sana padagos ka pa magtabang, hindi ka magbago. Hirawan sana kami mga tugang mo. Malabaw hindi ka. Hi Nad, happy birthday. More birthdays to come and more blessings to come. Happy birthday, Nat! Thank you so much sa pagiging mo happy, proud, and thankful sa mama. Super blessed, Nika, with acting ko. Taro ka sa mga malayo na acting ko na napadakula ko na may respeto kasi totoo magpadaba sa pamilya. Salamat, Chloe. Sana bless ka pa ni God. See more na blessings to come. I wish ko lang na permit ka lang healthy and happy sa life mo. Thank you, God. Na-permit ka man. Okay. Sana dire-direct ang pag-happy mo as in dire-direct yung tawan yung mahal na Diyos kay Maray na buhay. I love you. I love you. Lad, happy birthday. I love you. Come on. Happy birthday, bro. Sit down. Birthday kay Leonard. What's up, Pards? Happy birthday! Kung na muli ko na sa birthday mo, hindi ka pwede malingawan. Maski ako na kasi ibang bansa, Pards. Ramdam ko manggararay ka mo. Happy birthday sa mo pa din. Wish ko sa mo good health and stay on fire sa basketball. And sana matupad din doon ni misis mo gabos na pangarap nindo. Miss ko na ka mo ni Parcels. Bantayan mo dyan si Parcels, nagkaroon problemado. Gari niloko naman si Chloe. Yaman sana, Pards. Happy birthday. I hope see you soon, Pards. Baka next year makala ko dyan sa Pilipinas. Pards, happy birthday. Ingat sana, Perme. Yung man sana. Happy birthday, Nad. Happy birthday, Anad. Happy birthday, Paulo. Hey, Anad. Wish you all the best. Man, happy birthday, man. Ingat ka palagi. Daddy. Hello, Daddy. Happy birthday, Daddy Nad. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happiest birthday, Logs. Sana matupad ta, gubos na pangarap ta and pray ta. Para mo lang na yaon lang ako through thick and thin. And thank you for everything. Love, love.